Lahia paja situ. Mako timbul filosofi urang ko, urang Kubuang Tigo Baleh. Baso, ibu Solok, apak Salayo, kakak Gawong, adek Panyakalan. Jadi, bukan ibunyo yang bakawin, apo namo istilahnyo, bukan ibu urang Gawong dan ibu urang Panyakalan Solok, indak. Itu bahaso Minang lamo. Kalau ka bahaso kini, bak model organisasi, ketua Solok, wakil ketua Salayo, sekretaris Gawong, bendahara Panyakalan, itulah organisasi Kubuang Tigo Baleh. Nah, awak dari Gawong tadi, itu lun tantu lo Gawong siko, tapi sejarah urang tu mangkaji sejak dulu, Gawong tu sejak dari Gawong Bukik Siasok. Gawong Bukik Siasok di ma tu? Den pernah bajalan ka sinan, baso ado satu korong nan banamo Gawong, yaitu di daerah Simarasok, Kecamatan Baso, Agam. Itu nyo malintang sampai ka Pariangan Padang Panjang, tibonyo bukik. Nyo lintasi sinan, baso di daerah Ripan Kayuang Runduak tako, tajadilah Gawong Batu Batagak. Ado talago sinan. Ya, ya, ya. Gawong. Masuak dalam talago tu kiro dangka, kiro batu sinan rabah. Batagak kanai dek urang. Jadilah Gawong Batu Batagak. Antah apo nyo pabuatan urang Gawong Sisuak katiko itu, mungkin malangga buatan, malangga buek barangkali, kalua baliak ka rumah. Bilo dak tantu, dak tahu lah walam. Jalan baliak urang Gawong. Pailah dak ka daerah, manapaklah tapak kudo. Artinya, ada kekuatan seperti kekuatan kudo, kekuatan kito untuk kareh usaho tu. Itu daerah Pasar Sungai Lasi, itu tapak kudo, Bang. Di pangka taruang-taruang tu. Ya, ya, ya. Naiak ka Sungai Jambu, kemudian tibolah di Ulu Barangin, Gawong. Cari daerah nan rancak, basuolah batuduang-tuduang. Di sinanlah mambuek taratak. Suo nan janiah, sayak nan landai namo, tamparannyo bagus. Mako mambuek taratak langsung. Nah, kiro-kiro itulah model keadaan alam awak. Kito ndak pernah mambaco niniak moyang urang, tapi mambaco alam Minangkabau. Makonyo urang-urang Minang ko sajarahnyo kan, kalau kini kan ado universitas terbuka. Kalau di Minangkabau pi ado Universitas Alam Takambang. Alam Takambang jadi guru. Alam Takambang jadi guru. Jadi kok, baa tu kok tigo baleh? Tigo baleh kini ko, memang tigo baleh kini. Kembali kepada surah Al-A'raf yang 160 tako, di surah Al-Baqarah tako baliak. Baso Musa ado tungkek ciek. Manjadi sumua 12 buah. Ko 13 kan? 13 jo inyo. 13 jo inyo. Jo alun tu. Lasuangnyo 12. Itu kan kato Quran. Kok kato awak, tapi banyak versi awak, masing-masing awak. Berarti awak di Gawong, Pak, lah dari dulu teraplikasi itu tu. Karano, iyo, kalau dicaliak kan, di kito kan suku tigo. Kok ndak kan banyak pacahan-pacahan sabananyo. Ya. Tapi dijadikan tigo suku. Suku tu di Gawong, nyo syarat-syarat banagari kan tu, babalai, bamusajik. Suku tu di Gawong anam. Caniago, Supanjang, Balai Mansiang, Koto, Piliang, Sikumbang. Tapi di dalam suku tako paralu personel ampek, ado sado pangulunyo, malinnyo, mantinyo, dubalangnyo. Yang urang Koto cuma satu personel, satu rumah gadang. Satu KK lah kito sabuik gitu. Iya. Tibo ka Nagari Gawang. Ado di Nagari Gawang. Urang Piliang pun itu pulo. Ciek KK lai. Ciek rumah gadang lai. Urang Sikumbang pun itu lah. Urang Koto pun itu. Jadi suku nan ampek tako, talataklah, ko khusus Nagari Gawang aja. Talataklah pangulu di suku Koto. Disatukan suku tako manjadi suku Koto. Jadi, urang suku Koto tako jadi pangulu. Urang suku Sikumbang jadi manti. Urang suku Piliang jadi malin. Urang suku Balai Mensiang jadi dubalang. Makonyo tigo. Dan ado perjanjian katiko itu, tapi ndak tertulis. Mungkin ya, itu belum ado dibaco lah kan? Iya. Itu perjanjian. Apabila nanti suku ko berkembang, boleh diterbitkan, personilnya berkembang, boleh terbitkan suku. Cuma masalahnya kini kalau lah ado suku ciek lai atau duo lai, haratonyo mano ka dibagi? Ko masalah. Mano singgulang pangulu lai? Jadi mako dijadikanlah tigo di dalam Nagari Gawang. Kok pado hakikatnyo dari partamonyo suku tu anam. Nah, kalau lah terjadi model itu, mako, apo ya? Tentu dari masing-masing suku tadi, dari nan tigo nan ado suku, kali ampek personil suku tadi, pangulu, malin, manti, dubalang tadi, tentu manjadi 12. 12. Itu nan sabananyo waktu pandam pakuburan di Gawang tu 12. Tapi kini manjadi 14. Karano apo? Ado tu pandam pakuburan dagang. Ya. Duo buah. Itu dari utara dan selatan. Di Gunung Sirek dan di daerah Bukit. Itu adalah urang yang datang ka Gawang mangaku mamak, dagiang balapa, darah bacacah, kemudian inyo mangaku mamak, suasanyo tetap inyo pulang ka kampuangnyo, urang baru lah gitu kan. Mati di Gawang, kubur di daerah kuburan dagang tadi. Nan salabiahnyo 12. Itu kuburan urang-urang karaton 12 tako. Sisi nan kubur daerah karaton tako, berarti urang Gawang. Nah, itu kembali, baa nan kok ado musajik di Gawang? Baa kok ciek musajik di Gawang? Kita kembali ke zaman sebelum, belum Islam urang Gawang, kan. Tibolah urang bangsa Persia ko mengembangkan agamo Islam ka labiah awal. Assalamualaikum. Taruhlah, misalnyo tibo dari Solok ni, dari Birun misalnyo kan. Sabuyuang ko ka Balo Jawi sinan misalnyo, ka Balo Kabo sinan. Siapo urang? Apo nyo baco? Yo, karano paja ko lah pandai mambaco, manjawab salam tadi. Nyo kecek dapek, sia nan apo nan bisa den temui siko? Mak pangulunyo, Pak. Ambo ado mak pangulu lah. Mako urang baru tibo ko, nyo baolah dapek mak pangulu. Salam jo mak pangulu. "Assalamualaikum, mak pangulu," cek. Mak pangulu ma pandai jawab tu. Nyo lah pernah baraja itu lah. Nyo lah Islam lah. Akhirnyo dak rancak budi pekerti urang ko nan tibo, mak pangulu kanai ati jadi. Rancak elok pajalan ko. Kalau ka pai kamang, dak tantu mak pangulu den mangambara sen. Sabananyo ini nyo mangambangkan agamo sana. Ya. Nyo tolonglah mak pangulu pakarajoan. Samacam, pokoknyo tatarik lah mak pangulu ko. Lamo kalamaan sinan, dek paja ko rancak, mangapo namonyo tu tunggang tunggik, madok-dok ka matahari tabandam tu? Solat mak pangulu. Apo tu solat? Akhirnyo kumpul mak pangulu nangko baraja ka urang baru ko, nyo sadakkan pangulu ko naiak mamak ko sadolah. Tatarik lah urang jo ajaran ko. Mako jadi Islam lah urang Gawang ko jadi sadolah. Pangulu tu mangajakan kapado kamanakannyo baitu. Mako dibueklah surau di masing-masing kaum tadi. Jadi surau tu sabananyo kan itu kodak musala namo tu, kodak langgar namo, kan memang surau. Kaum yang punyo itu. Misalnyo kaum pangulu, ado surau. Kaum dubalang ado surau, kaum manti pun ado surau. Begitu dengan kaum malin. Dari masing-masing tadi mambuek surau. Sudah tu dek surau lah tabuek, urang ko lah baagamo, lah rancak, tertata, lah ngarati urang. Pandai lah baco kitab, bagai nyo aja dek urang nan manyebarkan agamo Islam tadi. Akhirnyo paralu dibuek masajik. Dibueklah masajik. Musajik lah tabuek, surau lah ado, urang lah baagamo. Mangeceklah kamanakan baru kapado mak pangulu. "Mak, den ka pai lah." "Ka mano ka pai?" "Manyebarkan agamo tampek lain." Tapi basaji dibuek tu, Bang. Eh, basaji dak ado den, Mak. Kan tu, Mak, sasamo. Akhirnyo pailah urang tako, barapeklah niniak mamak ko. Sia punyo musajik ko? Sia nan ka maimbau urang? Kito punyo balai ko? Kito niniak mamak ko? Sia nan ka maimbau urang ka musajik? Yang disebut dengan bila. Bako lah tibo urang di musajik tu ko, lah diimbau urang, sia nan ka mambari katarangan? Disebut dengan khatib. Bako lah paham urang, lah ngarti urang, sia nan ka maimamkan? Yang disebut dengan jadi imam gitu. Dengan inyo barapek, untuk samantaro di-handle oleh malin dulu. Caro lah model tu. Tapi malin, sadangkan malin nyo urang adat. Mako terjadilah dari dunsanak masiang-masiang. Ko tapek sajo carito lah. Dari masiang-masiang pangulu. Kalau ado dunsanak pangulu tu duo padusi, mako dunsanaknyo sorang dijadikan bila. Ado dunsanaknyo tu duo padusi, dunsanak nan sorang dijadikan khatib. Ado dunsanaknyo duo padusi, dunsanak nan sorang dijadikan imam. Ya. Imam, ya. Tadi, imam. Ya, di Sepanjang jadi bila. Pangulu dari, bagian sanak dari pangulu Sepanjang ko jadi bila, dari pangulu dari Caniago bako jadi imam. Ya. Bagian dari pangulu nan di Koto bako jadi khatib. Mako, kan disabuik baso ampek jurai musajiknyo. Ka-44 sidang jamaah. Syarat-syarat sah salat jamaah kan ado, kan 40 urang. Ya. Di musajik lah ado urang ampek. Lah ado personil ampek, yaitu imam, bila, khatib, dan malin. Malin ado suku tigo di Gawang. Berarti malin ado tigo. Mako lah sah salat jamaah. Nah, itulah mako nan kok ciek masajik di Gawang. Beko ndak buek masajik juo lah, jan di Gawang. Karano tonggaknyo lah ado. Kamudian kan ado tonggak macu tangah-tangah tu. Ah, itu nan urang Gawang mamintak, urang adat mamintak dak kapado ibu, mangadu ka ibu. Mako ibu mangutus Angku Nagari Kayo untuak manjadi rajo ibadat, untuak basidang dengan urang agamo tadi. Ibaratnyo tagaklah, duduaklah inyo dakek tonggak macu untuak manokok palu di sinan kan. Pak Angku Imam, iyo batua Angku Khatib, lah sasuai Angku Bila, iyo Angku Malin, iyo, tokok palu, iyo rajo ibadat. Jadi rajo ibadat nan ado bukan rajo adat, bukan rajo untuak mamarintah-marintah awak, indak. Rajo ibadat. Angku Nagari Kayo tu. Nah, itu ditata lah sebenarnya. Nan angku pangulu secara adat, secara adat dibueklah adat, adatnyo kan, baso urang musajik manyanda ka pangulu. Nyo dak sanang nyanda, antah-antah. Tapi secara adatnyo manyanda ka pangulu. Berarti imam manyanda ka pangulu. Bila manyanda ka pangulu. Khatib manyanda ka pangulu. Dek musajik babuek di daerah Bansa tu, dek karano angku imam di pandam pakuburannyo di balai tangahnyo bakubua, angku bila di pandam pakuburan inyo pulo nyo bakubua, mako dibaolah khatib bakubua di bawah tumpuan angku imam. Sampai sajolah, ko kuburan angku imam ko. Ko khatib. Sia nan jadi khatib itu bakubua di bawah tumpuan angku imam. Sia nan jadi khatib, ya. Bukan jo jarak-jaraknyo khatib tu. Sia nan manjadi khatib, ya? Iya. Ya, betul. Bakubua di bawah tumpuan angku imam. Kalau anaknyo, kakaknyo jadi khatib, mako andenyo, adiaknyo, sadoalah sanak bakubua di pandam pakuburan pangulu, di bawah tumpuan khatib. Itu kan bakubua. Ini bareh, dah kayak lain. Sesuai ndak itu, Pak? Ndak lai. Ya, karena mah ndak tahu, ndak ada orang beritahu gitu. Karena apa? Urang dalam masajik tu nyo sasok kumayan, inyo badunsanak. Mako di akhir, di apo, di alam barzah nyo, di dalam bangkai nyo badunsanak juo. tu baa lah Bila ke? Bila tapi nyo pandam pakuburan pulo. Pangulu punyo pandam pakuburan pulo. Harusnyo kan Katik ko di bawah tumpuan pangulu. Kalau memang batua-batua di pandam pakuburan yang inyo punyo. Tapi kalau kito kaji gawang kan, gawang kan Katik kan urang Koto. Namun sajo urang Koto kan ndak bapunyo di gawang. Basabab bakarano nyo nan kok bapunyo. Yo babini, babini nyo namo tu baranak, tu batangguang jawab anak, baibalah sawah tanah ka nyo, sagalo macam tu. Indak paralu kecek di urang Koto ko. Memang itu sejarah. Sejarah mengatakan demikian. Ya, tapi bukan kepunyaan urang Caniago, bukan kepunyaan urang Sepanyang, ndak, tapi memang titipan sawah iduik baso iko milik kaum komunal suku urang itu. Nyo aturlah bako. Mako urang tako lah manyanda kapado pangulu. Urang tako manyanda ka pangulu, yaitu Imam Bila manyanda ka pangulunyo. Nyo paradatkanlah urang ko oleh pangulu. Nah, adat nan nyo atur oleh pangulu tako pamakainyo, adat istiadat lah kah? Adat nan sabana adat, adat taradat, adat istiadat. Adat nan diadatkan, maaf. Adat nan diadatkan. Adat nan diadatkan, yaitu pangulu, malin, manti, dan dubalang. Apokoh susunannyo tu memang sarupo itu? Indak, susunannyo tu lingkaran sabana-bana. Ndak ado nomor satu, nomor duo, nomor tigo, nomor ampek dah. Entah ma urang nomor satu, ma urang nomor duo, ndak tantu. Tapi nyo sadolah urang nomor ampek tako satu. Satu. Kemudian dibagi, yaitu pangulu dan malin. Jinihnyo ya, bukan sako jo pusakonyo kito tahu. Ko jinih pangulu dengan jinih malin. Kalau dia ndak sanang lah janyo, berarti bergeser. Maaf sajo, berarti bergeser. Jinih yang tibo ka awak. Sanangnyo awak lah jinih itu. Jinih pangulu dan jinih malin iduiknyo antah mantah mati sanangnyo antah. Kok punah saliang mauleh. Baitu juo dubalang jo manti. Iduiknyo antah mantah mati sanangnyo antah. Kok punah mauleh. Terbukti Sepanjang kan? Punah dubalang Sepanjang. Siapa yang mauleh? Manti mauleh kan? Itu rato datuak itu, ndak masalah datuaknyo dah, tapi jinihnyo kah. Kalau datuak dako memang iyo, inyo ampek tu. Tadi ampek urang dalam suku. Di dalam kampung itu pulo, ado sako. Itu gala. Ado pusako. Sako yo pusako yang sadang jalan ah. Ado sang sako. Itu rumah gadang. Kemudian ado pandam pakuburan. Langkok ndak di awak? Langkok di awak. Jadi kok jaraknyo nan mati, di jaraknyo pulo. Kok jarak manti nan mati, di jarak dubalang pulo nan manyanda. Siapa yang nyuruh jarak ko? Tentu si pangka gadang tadi, mak gadang tadi yang nyuruh. Itu kebetulan kan dek dubalang suku Caniago Datuak Majo Basa. Kalau dubalang ko dak Datuak Majo Basa, mungkin datuak lain, Datuak Majo Kaciak urang kan. Datuak Majo Kaciak ko nan ka maatur. Ya. Berarti kan jinihnyo lah baik. Samo bak model kini, presiden pertamo Soekarno. Sampai kini ndak Soekarno yang namo presiden ko. Berarti juo di nagari gawang. Kan dak itu yang namo. Tapi jinihnyo inggok ka urang itu. Baitu juo kito iduik antah mantah. Mantah ka pisang manih, mantah ka marapulai. Itu di dalam suku tako, kalau seandainyo angku manti nan jadi marapulai, kamanakan daripado manti nan jadi marapulai, siapa yang mantah? Kamanakan duo. Kalau marapulai angku manti ko mamakaikan balangkok, mamakai calindik, mamakai saluak marapulainyo, mako apo, dubalangnyo tantu saroman pakaian jitu. Pangulu jadi katua. Malin marimbuni. Dan tu bako, ado tukang kaduik. Tukang kaduik tu adolah urang pangulu juo sabananyo. Karano dikaduik ko mukasuiknyo, itu kan hino bacaannyo tu. Kadang-kadang urang sulik manarimo nan hino. Kok nan elok-elok sajo bisanyo tarimo bantuaknyo. Artinyo rasio pangulu tu di inyo. Ya. Sabana kan inyo nan mamacik kunci rasio. Inyo magang kunci rasio. Kalau lah padusi, bak dek si Gando tako lah magang kunci rasio. Magang kaduik pangulu. Ino. Pado kok dak ado nyo magang kaduik tu, tantu pangulu mati pangulu baka. Model surek anyuik. Surau tabaka. Guru lah mati. Kama ka manggaro lai. Bonsai kaduik dako baru nangkok basuo nyo dek. Itu kan urang mamagang jinih. Kalau ndak magang jinih, bah. Kalau ndak magang jinih, berarti nyo masuak dalam kaum jinih itu. Iyo, kamanakan urangnyo. Tapi kan baradat. Nan baradat kan tantu iyo urang tadi. Urang nan tampek nyo mangaku mamak tadi, mangaku induak tadi. Ini kan ado duo bagian tu, Pak. Ado urang Minang, ado urang nan diminangkan. Iyo. Ado nan ka di urang, ado nan urang-urang. Mano urang yang bana? Ngopi lu. Bagunung di sabalah dua lai. Iyo, Pak. Jadi, memang kito sabagai anak nagari, nak, iyo bangga kito jo Gawang. Karano dari niniak moyang sampai ka kito kini, Pak, lah nyo tata sademikian rupo. Iyo, kalau kito kambangkan kaji, kok bak adat kamatian lai kiro. Walaupun kito, iyo ado pamangku-pamangku namo, pangulu, manti, malin, dubalang. Tapi di saat mati, di saat adat kamatian, itu berlaku samo. Kenapo samo, Pak? Contohlah, mambaok ka kuburan sajo jo batuang. Ya. Tapi kan di sinan tu banyak nilai-nilai nan tersembunyi sinan. Nilai agamo, nilai-nilai adat. Baso apabilo maningga seorang urang Gawang, mako batangguang jawab lah di sinan tu anak jo kamanakan, paja jo bapak. Ya. Anak jo kamanakan. Kok ndak kan apo salah kan ya? Baiyo kito 10.000 sorang ni, bah. Baukia tandu tu bisa dibuek. Tapi kan maknanyo ndak di sinan. Pakai sendok ameh ke dak? Ah, ya. Nan jaleh, adat kamatian adolah tangguang jawab basamo. Fardu kifayah. Ah, tu pasan ciek nampak, ah. Apa? Selaku anak nagari namo, ah. Lai angok ditampua, iduang ditampua angok jo lah. Nan masalah tandu tu yo jan diubah, Pak. Tu kebesaran di awak nagari.